Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidekehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu 5 Juli 2020, si pemena. Ipebetehken man banta maka tetap denga kita erkebaktin i rumahta masing-masing, baik kebaktin Minggu, PA kategorial ras perpulungen PJJ. Si peduaken, peridin mbelin momo si pemena. I bas Minggu 12 Juli 2020, ibahan lakon peridin mbelin man senina turangta si enggo dung erlajar i bas PJJ Sektor 15, janah guna si e ibahan persikapen wari Sabtu, 11 Juli 2020, jam 16 WIB. Si peteluken, kebaktin KKR Runggun GBKP Ketaren. Mulai Minggu 5 Juli 2020, maka enggo ibahan kebaktin man anak-anak KKR-ta si ilakoken guru KKR setiap wari Minggu, jam 9 WIB, e maka man banta pertua diaken ras pengurus PJJ, gelah sikataken man anak-anak KKR-ta si lit i bas sektorta masing-masing. Si peempatken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta Dansim Beru Sebayang, nande Renti Beru Sebayang, ndehara almarhum Bapa Renti Ketaren, anggota PJJ Sektor 12 GBKP Runggun Ketaren. Idilo Dibata i bas wari Kamis 25 Juni 2020 i Kabanjahe, janah ikuburken wari Jumat 26 Juni 2020 secara liturgi GBKP Ketaren i Desa Ketaren. Ertoto kita gelah keluarga si itadingken tetap megegeh ras pedah terapul. Si pelimaken, ralat PA Permata Runggun GBKP Ketaren. PA Permata Runggun GBKP Ketaren ilakoken setiap wari Sabtu pukul 20 WIB. E maka man bandu kerina anak-anak Permata, gelah ikuti PA Permata runggunta bujur ras mejuah-juah. Si peenemken, Runggun Gereja ngataken bujur man kerina ngawan perpulungen si enggo ngikuti kebaktin Minggu PJJ ras PA kategorial, bage pe si enggo nehken TMU ras bagin perpuluhen. Enda me momo man banta, janah Dibata tetap si masu-masu kesehatenta ras si masu-masu kita kerina. Bujur. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si ndahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdadanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe tading, gelah kesangapen si jadi sikerajangenndu." Perpulungen radu ras kita kerina tedis, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mempersembahken kegeluhenta ras Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan, ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai janah persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken nomor 399 ayat 1 seh 2. Perpulungen kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga harus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merin iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci dahinndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Tuhan alu ngendeken nomor 315 ayat 1. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Siakuken kelepakenta alu ngendeken nomor 304 ayat 1. Perpulungen, mari kita tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu. Nina perbahanen si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis. Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken nomor 279 ayat 1. Perpulungen kundul, ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage banci idatndu kai sura-surandu Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tande kami arah Yesus Kristus, bujur Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, enggo ka kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu, dingen pe i rumah kami masing-masing, i ja Bapa i bas situasi pandemi COVID-19 enda, ntah la gia bagi biasana kami pulung kerina bas rumah pertotonNdu ntah pe i gereja guna muji-muji Kam. Tapi percaya kami, Tuhan, i bas situasi bagenda rupa pe Kam tetap hadir nemani kegeluhen kami. Kentisik Tuhan, i bas Minggu Kerja Rani, tanggal 5 Juli 2020 enda, ate kami mbegiken firman Tuhan, tah pe Kata Dibata, si rehna i bas Kam nari arah kemahenNdu, pendeta kami Masada Sinukaban. I ja Bapa, i bas wari si sendah, iajari kami uga kami harusna mereken si mehulina kal man Tuhan, tanda kami mehamat man Tuhan, tanda kami patuh man Tuhan, tah pe setia dingen taat man Tuhan. Ajari kami kerina Tuhan, kemahenNdu, bage pe perpulungenNdu, Gereja Batak Karo Protestan i japa pe ringan, i japa pe tading sendah, gelahna banci kami tetap patuh dingen setia mereken kerja rani kami, tanda kami mehamat man Tuhan. Hadir Kam temanindu bena-benana seh pendungina kari kebaktin Minggu kerja rani kami enda, bage pe pasu-pasundu kerina ngawan i perpulungenNdu, i bas gerejaNdu, bage pe i rumah kami masing-masing. Terpuji gelar Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ngataken bujur alu mehamat dingen alu meteruk ukur. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2020, si nigelari pe Minggu Kerja Rani, ibuat i bas Bilangen 15 Enda kari ayat 17 seh 21. Bilangen 15 ayat 17 seh kari ayatna 21. Bagenda nina kata Dibata, ntah pe firman Tuhan. Mari ras-ras kita ngogesa ras pe ndengkehkenca. Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena harus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus i bas kerina paksa-paksa si reh enda. Roti si pemena si tasakkenndu harus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Puji Tuhan, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sambutndu lebe salam kami, Salom, ras mejuah-juah kita kerina. Puji Tuhan, i bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2020, si nigelari pe Minggu Kerja Rani enda, kita lit i bas mejuah-juah, sehat-sehat, damai sejahtera, teruh perkuah ate Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas bahan khotbahta ndai Bilangen 15 ayat 17 seh 21, jelas kal ikataken kerna kata Dibata mereken persembahan si khusus man Tuhan, bagi temata sendah, ya. Mereken persembahan khusus man Tuhan i bas kerja rani, ya, kerja rani. I ja kekelengen Tuhan sieteh maka kekelengen Tuhanta Yesus Kristus si masu-masu kita kerina, ya, si mpegegehi kerina, si pengasup kita kerina, guna banci kita tetap sehat-sehat, tah pe mejuah-juah i bas situasi si genduari enda. Amin pe situasi si genduari enda la bagi biasana kekelengen Tuhan kita pulung kebaktian tah pe beribadah i rumah-rumah pertoton, ya, mungkin tergantung zona, lit si enggo banci beribadah i rumah, lit ka pe si enggo banci beribadah i bas rumah pertoton. Bage pe mungkin piga-piga tetap denga kita beribadah i rumah masing-masing mengikuti aturan protokol kesehatan si nianjurken gugus tugas tah pe pemerintahta Indonesia enda dari Sabang sampai Merauke. Puji Tuhan, kekelengen Tuhan, i ja i bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2020, ya, i bas wari si sendah, i ja kita genduari i bas tema GBKP, e mekap Minggu Kerja Rani, ya, Minggu Kerja Rani. Minggu Kerja Rani, bagi temata sendah, persembahan khusus man Tuhan, ya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ingetlah, Tuhan Dibata kap si enggo njadiken langit ras doni enda bage pe kerina isina. Bage pe senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Dibata kap si mpuna, ya, si mpuna, baik Ia si nepa, ntah pe si menciptaken langit doni ras kerina isina, bage pe Ia si mpuna. Tentu Ia ka pe si memelihara kerina tinepana, baik langit, doni ras kerina isina, bage pe kerina manusia enda. Tentu kita manusia pe pasti kekelengen Tuhan, ijaga, ikawali Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, tah pe icukupken Tuhan kerna keperlun-keperlun kegeluhenta senina ras turang. Ula kita mbiar, ya, ula kita mbiar. Amin situasi si terjadi genduari i bas doni enda pandemi COVID-19, penyertaan Tuhan seri nai nari genduari seh rasa lalap. Penyertaan Tuhan e sempurna, providentia Dei. Seri penyertaan Tuhan nandangi bangsa Israel melalui i bas tanah Kanaan, bage pe i tanah Mesir menuju tanah Kanaan, seri ka pe ras penyertaan Tuhan genduari i bas tahun 2020 enda, amin pe situasi COVID-19 terjadi bas doni enda. La lit bedana senina ras turang. Penyertaan Tuhan sempurna, kekelengen Tuhan seri nai nari genduari seh rasa lalap. Banci kataken, penyertan Tuhan e seri seh rasa lalap, sempurna, providentia Dei. Bagi nikataken kami ndai kekelengen Tuhan, penyertan Tuhan i bas bangsa Israel nai genduari seh rasa lalap, bage pe bangsa Israel, ya, menuju tanah Kanaan dari tanah Mesir, seri kekelengen Tuhan, ya. Icukupken Tuhan kerna keperlun-keperlunna. Tidak ada bedanya. Semua dicukupkan Tuhan. Semua keperluan bangsa Israel dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan tetap ijaga kawali Tuhan, tetap ipasu-pasu Tuhan, tetap ikelengi Tuhan, tetap icukupken Tuhan. Kekelengen Tuhan, kita pe genduari i bas masa sulit, tah pe masa susah i bas pandemi 19 enda, tetap ijaga, ikawali Tuhan, ipasu-pasu Tuhan. Keleng ate Tuhan luar biasa, seh ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tidak ada bedanya. Kam, aku, kita kerina i japa pe ringan, baik GBKP Ketaren enda, baik GBKP Klasis Kabanjahe Sukarame, bage pe Rayon Gugung enda kerina, bage pe GBKP dari Sabang sampai Merauke, kekelengen Tuhan tetap senina ras turang. Tidak ada yang berubah, tetap kekelengen Tuhan tetap si masu-masu, si njaga kawali kita, ras pe si mbereken gegeh pengasupen man banta. Ula kita mbiar. E maka kekelengen Tuhan, ya, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, amin pe situasi COVID-19 bagenda rupana, ya, ekonomi anjlok, ya, gonjang-ganjing, ya, naik turun, perekonomian global, ya, negara-negara kuat, ya, selevel Amerika, China, bage pe Eropa runtuh, bage pe ekonomi Indonesia diklikndu kari Google, tah pe nindu kari bas internet, ekonomita genduari, tah pe pertumbuhan ekonomita genduari, kira-kira range-na antara 2 seh 3%, ya. Nah, enda merupaken sada ujin si mberat man kita kekelengen Tuhan. Tapi i jem situhuna kita harus cidahken, ya. Di situlah seharusnya kita menampakkan bagaimana iman percaya kita, kinitekenta, patuh, taat, setia man Tuhan Yesus Kristus, termasuk dalam rangka mereken persembahan kerja rani. Tah pe persembahan-persembahan si deban. Adi genduari bas Minggu tanggal 5 Juli 2020 enda merupakan Minggu Kerja Rani, sendah topikna kita kerna kerja rani, tah pe temata sendah jelas kal ikataken persembahan khusus man Tuhan, ya. Sabna kai senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, kalak Israel, ya, dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan kekelengen Tuhan, ya, jelas ada penyertaan Tuhan yang sempurna, ya, ibereken manna bage pe burung leto ras si debanna. Tapi kenca seh ia i tanah Kanaan, tah pe tanah perjanjin, kalak Israel harus makan sesuai dengan apa yang tumbuh dan hidup di sana, entahkah gandum atau pe si debanna, lanai nusur manna i surga nari. Tapi justru kekelengen Tuhan, i bas situasi si bage rupa, kalak Israel harus erban sada persembahan si khusus man Tuhan, ntah pe persembahan si utama man Tuhan dari hasil si lit i bas tanah Kanaan ndai, kekelengen Tuhan. Nah, seri bagi situasita genduari senina ras turang. Amin pe pandemi ntah pe COVID-19 ataupun virus corona melanda, ya, harga sinuan-sinuan, harga rimo, harga sinuan-sinuan, harga jong, ya, harga sinuan-sinuan, harga lacina, harga sayur mayur, harga kentang, ntah pe harga kol, anjlok. Di situ justru kita diuji kekelengen Tuhan untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan kita, bagi Dibatanta, bagi Tuhan Yesus Kristus kekelengen Tuhan. Nah, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Kerja Rani enda, ya, i bas Minggu Kerja Rani enda kita iajuk mulihi guna mereken persembahen si mehulina kal man Tuhan, ya, mereken persembahen si mehulina kal man Tuhan. Ntah pe lako tetap mpehaga Tuhan, mempermuliakan Tuhan, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kita diuji. Mungkin kita nungkun, "Ya, harga sinuan-sinuan kami pe, Pandita, bagenda sangana anjlok, la lit erga sinuan-sinuan, penghasilan kami pe, pendahin kami pe bagenda, usaha kami pe bagenda." Benar. Benar, senina ras turang. Kita semua tahu, kerina kita meteh situasi kondisi perekonomianta genduari kerina rata-rata terguncang, tah pe berguncang. Tapi bagi ning kami ndai, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Justru, ya, justru i bas situasi tah pe keberadaan kita si genduari enda, ya, situasi pandemi COVID-19 enda, justru i je kita iuji memberikan yang terbaik untuk Tuhan Yesus Kristus, mereken si mehulina kal untuk Tuhanta Yesus Kristus. Bagi sekalak janda Sarfat, piga-piga ribu tahun si lepas, pada saat Nabi Elia dahina rumah janda Sarfat ndai ras sada anakna, kai kap nina man janda Sarfat ndai, gelahna ibereken janda Sarfat ndai kekelengen Tuhan pangan si terakhir, ya, tepung roti ras pe minak si terakhir si banci pergunaken untuk erban roti guna ipan sekalak diberu mbalu-mbalu tah pe janda Sarfat ndai ras anakna, e me si terakhirna kal si tuhuna kekelengen Tuhan, ya. Inilah terakhir yang harus bisa dimakan oleh diberu mbalu-mbalu enda ndai ras anakna, jenari lanai lit pangan kai pe, banci jadi kataken mate ia, tapi justru Nabi Elia mindo gelah si terakhir e me ibereken man Nabi Elia. Ini satu ujian yang sangat berat. Banci kataken ini adalah tindakan iman, tindakan kiniteken si sangat luar biasa i bas si diberu mbalu-mbalu ndai, tah pe janda Sarfat ndai ras anakna ndai harus memberikan kepada Nabi Elia, tah pe suruh-suruhen Tuhan. Apa yang terjadi, senina ras turang? Begitu seorang diberu mbalu-mbalu ndai, tah pe sekalak janda Sarfat ndai ras anakna ndai, mereken pangan ndai man Nabi Elia, memberikan makanan tadi kepada Nabi Elia, apa yang terjadi? Alkitab mencatat, senina ras turang. Firman Tuhan mencatat, ya, kata Dibata ngatakenca kekelengen Tuhan. Minak ras tepung roti diberu mbalu-mbalu ndai ntah pe janda i Sarfat ndai la pernah kering, tidak pernah ada habis-habisnya. Puji Tuhan, kekelengen Tuhan. Bagaimana kita hari ini dalam situasi COVID-19 tah pe pandemi COVID-19 tah pe virus corona enda? Banci mereken si mehulina kal man Tuhan, yang terbaik untuk Tuhan. Labo segi jumlah, senina ras turang, labo segi jumlah, ya. Uga ukurndu meriah, mereken persembahan kerja rani man Tuhan, ya, ku rumah pertotonna, labo segi jumlah, senina ras turang, kekelengen Tuhan. Adi situasita genduari ngatakenca ekonomita sulit, ekonomindu sulit, labo segi jumlah, kekelengen Tuhan, tapi uga kita mereken yang terbaik, ya, memberikan yang terbaik. Amin pe situasi harga rimo, ya, harga simuan-simuan, harga jong, ya, harga sayur mayur, pendahinta, usahanta, i ja pe genduari ringan, baik bas tanah Karo si malem bumi turang enda, baik i kota Medan, baik i Jakarta, baik i Indonesia, bahkan i doni enda, i ja pe ringan genduari, senina ras turang. Situasita memang sangana kurang mendukung. Bage ning kami ndai, ekonomi dunia pe, tah pe ekonomi global pe sangana gonjang-ganjing, ya. Sangana naik turun, sangana anjlok, melala perusahaan-perusahaan besar bangkrut, ntah pe rugi besar, bertriliun-triliun. Tapi justru si bage rupa, ya, situasi bage rupa, situasi genduari enda, senina ras turang, situasi kita si genduari enda, ya, kita iajuk uga kita mehamat man Tuhan, uga kita patuh man Tuhan, uga kita taat man Tuhan, uga kita setia man Tuhan. Iuji arah situasi si genduari enda. Bagi kalak Israel ndai i taneh Kanaan harus mereken persembahan si mehulina kal man Tuhan. Kita ka pe genduari, senina ras turang. Amin pe situasi COVID-19, amin pe situasi pandemi 19 enda ntah pe virus corona enda, kita harus memberikan yang terbaik untuk Tuhan kita, Yesus Kristus, Juru Selamatta yang sangat luar biasa, si enggo mereken keselamaten man bangku, keselamaten man bandu, bage pe keselamaten man kerina manusia bas doni enda. Tanda kita mehamat man Tuhan, tanda kita patuh man Tuhan, tanda kita taat man Tuhan, ya, man Tuhanta Yesus Kristus. Salah satunya, senina ras turang, mereken persembahan kerja ranita man Tuhan sekali setahun. Ya, melala denga si tuhuna, persepuluhan, persembahan pengatan bujur, tapi topikta genduari e me kap persembahan kerja rani, mempersembahkan persembahan khusus man Tuhan. Mari senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Aku tertarik kal senina ras turang kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, uga kalak Israel enda ngajari anak-anakna kitik-kitik nari firman Tuhan tah pe kata Dibata. Ya, i bas Ulangen jelas kal ikataken kekelengen Tuhan, i ja ikataken i bas Ulangen 6 ayat 1 seh 9, tiap-tiap wari iajari kata Dibata ntah pe firman Tuhan man anak-anak Israel. Icecarken rusur kata Dibata, firman Tuhan, tiap wari, tiap wari, tiap wari kata Dibata icecarken, ipeseh kata Dibata ntah pe firman Tuhan man anak-anak Israel, sehingga bertumbuh. Ya, bertumbuh, paguh. Termasuk kerna persembahen enda senina ras turang. Jelas kal ikataken, adi kitik-kitik nari, ya, sejak kecil, ya, KKR tah pe sekolah minggu, siajari anak-anakta mereken persembahen man Tuhan, bage kalak Israel i bas Ulangen, bage pe i bas kata Dibata. Tentu anak-anak Israel pe mehamat ia, patuh ia man Tuhan. Mereken si mehulina kal gandum, ya, gandum yang terbaik, ya, anggur, ya, anggur yang termanis, minyak zaitun, ya, biri-biri, ya, lembu zenggina, yang nomor satu, yang number one. Mereka memberikan yang terbaik, hasil-hasil ladangnya, hasil-hasil jumanya, hasil-hasil ternaknya. Bage ka pe kita bas tanah Karo si malem enda senina ras turang. Bage ka pe kita jemaat GBKP enda, la hanya GBKP Ketaren, la hanya Klasis Kabanjahe Sukarame enda, bage pe wilayah Rayon Gugung enda. Uga kita, apakah kita sudah seperti bangsa Israel ntah pe kalak Israel, bagi nina Musa ndai, ya? Apakah kita sudah seperti itu? Harusnya kita mengajari anak-anak kita memberikan yang terbaik. Wari Sabtu, ope denga wari Minggu kita enggo mereken persembahen man anakta, anakku enda kari bereken persembahen man Tuhan. Kolekte, bagi biasana kita ku gereja. Memang genduari sangana kita langa banci ku gereja, mungkin sangana i rumah ntah pe live streaming bage. Tapi apakah kita sudah memberikan yang terbaik? Apakah kita sudah mengajarkan yang terbaik man anak-anakta, gelah anak-anakta 10, 20, 30, 40 tahun yang akan datang memberikan yang terbaik persembahan kerja ranina man Tuhan bagi kalak Israel i tanah Kanaan ndai? Senina ras turang, kitik-kitik nari harus siajarken. Ya, dari kecil kita didik firman Tuhan, kata Dibata, gelah paguh kiniteken anak-anakta enda. Dia tahu, dia tahu, ya, memberikan yang terbaik untuk Tuhan, ya, erkemalangen ia man Tuhan, patuh ia man Tuhan, setia ia man Tuhan bagi kalak Israel enda ndai. Aku teringet senina ras turang, sanga aku kitik denga nai, nini iting kami, ya, nini iting kami setiap Natal tanggal 25 Desember, tidak pernah lupa memberikan beras kepada kami, satu guni dan uang pada saat itu 50.000, cukup besar, ya, tahun 80-an. Jenari erkiteken tiap Natal nini iting kami ras keluargana kerina mereken beras bage pe sen 50.000 tanggal 25 Desember, kami terdidik. Oh, iting kami juga sudah memberikan teladan, sudah memberikan contoh, sehingga kami pe, keluarga besar, mulai iajarken, ya, kitik-kitik nari untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan, bage pe bagi sesama yang membutuhkan. Mari senina ras turang. Pengajaren firman Tuhan enda adi siajarken man anak isi jabuta, ya, man keluargata, tentu akan bertumbuh, ya. Lanai kita mbiar kari GBKP defisit, ya, klasis ini defisit, runggun ini defisit. Adi kerina kita enggo mereken persembahen kerja rani, adi kerina kita enggo mereken persembahen pengatan bujur, tah pe persembahen persepuluhen, ya, persembahen-persembahen untuk kemuliaan Tuhan arah gerejana, tentu GBKP akan kuat, ya. GBKP Ketaren akan kuat, GBKP Klasis Kabanjahe Sukarame akan kuat, GBKP secara sinodal kuat, klasis yang 27 kuat. Jika mulai dilakukan, mulai kitik-kitik nari, anak-anakta kerina KKR tah pe sekolah minggu iajari uga mereken persembahen si mehulina kal man Tuhan. Jangan takut senina ras turang. Tuhan Yesus akan memberkati, Tuhan Yesus akan mencukupkan semua i bas kegeluhenta, tah pe i bas pendahin usahanta. Ula kita mbiar, ya, kita saat ini sedang diuji oleh Tuhan, amin pe situasi terjadi bagenda, apakah jemaat GBKP takut, ragu, tidak memberikan persembahan kerja rani? Atau sebaliknya, seperti diberu mbalun-balun tah pe janda Sarfat ndai, justru dalam situasi seperti ini, kita malah memberikan yang terbaik untuk Tuhan, memberikan persembahan kerja rani yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Bagi temata sendah ndai, jelas sekali katakan, persembahan khusus man Tuhan, persembahan yang terbaik, yang nomor satu untuk kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Mari senina ras turang kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, jangan kuatir, ula kam mbiar, ada penyertaan Tuhan yang sempurna. Uga penyertaan Tuhan nai man bangsa Israel dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan, bage pe masa i tanah Kanaan, penyertaan Tuhan yang sama, sempurna senina ras turang. Bage pe penyertaan Tuhan genduari masa COVID-19 tah pe virus corona enda. Tuhan akan mencukupkan segala keperluan kita. Tuhan akan masu-masu semua pendahin usahanta, sinuan-sinuanta, asuh-asuhenta. Yang terpenting adalah kita harus berani memberikan yang terbaik bagi Tuhan Jesus Kristus, walaupun situasi pandemi COVID-19 enda. Mari silaksanaken Tuhan Yesus si masu-masu kataNa. Amin. Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ni Surga, si sembah kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Bujur Bapa, enggo persingetindu kami gelah mereken persembahen si mehulina kal untuk Tuhan, tah pe persembahen kerja rani. Amin pe situasi COVID-19 tah pe virus corona enda, o Bapa, percaya kami man bandu, pasti kami ipasu-pasundu, ijaga kawalindu, kata uri paksa pe. Ajari kami, Tuhan, mereken si mehulina kal guna kemulian Tuhan Yesus Kristus, bage pe guna gerejandu GBKP enda. Reh kami ku Kam, Bapa, alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas sada gelar si sangat luar biasa, e me kap gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bagi kerina kalak Kristen, kalak si erkiniteken, genduari paksa i tengah-tengah doni enda ngakuken kinitekenna, marilah radu ras ka kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta man Tuhan. Kata Dibata sebagai palas i bas kita ngendesken persembahen pengatan bujur enda, ibuat i bas Ulangen 16 ayat 16b seh 17 bagenda nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta GBKP. Mari ras kita kerina ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, bujur Bapa, enggo ibegiken kami ndai kataNdu si badia, si peseh kemahenNdu kerna kerja rani. Kami harusna mereken persembahen khusus man Tuhan, tanda kami patuh dingen taat man Tuhan, tanda kami mehamat man Tuhan. E maka ertoto kami man bandu, o Bapa, gelahna kerina ngawan ni perpulungenndu GBKP Runggun Ketaren, apai pe la erdobahen, mulai pandita kami, bage pe naras ras kerina anak-anak, BPMR, kerina pertua diaken, nora naras bage pe anak-anak ras kempu, kekelengen kami emeritus, pengurus kategorial, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, guru KKR, anak KKR, bage pe pengurus PJJ, bage pe kerina senina turang kami, kekelengen kami i bas runggun GBKP Ketaren enda, pasu-pasundu Tuhan, sukacita, damai sejahtera si rehna i bas Kam nari. Amin pe situasi pandemi COVID-19 tah pe virus corona sangana melanda kuta kami Tanah Karo, tah pe Sumatera Utara ras Indonesia bage pe doni enda, Tuhan. La erbanca kami mbiar, tapi kami justru semakin patuh dingen setia man Tuhan, taat man Tuhan, ernalem erpengendes man Tuhan. Pasu-pasu dingen pengasup kami kerina Tuhan ndalani wari-wari enda. Pasu-pasu pendahin usaha kami, sinuan-sinuan kami, asuh-asuhen kami. Bage pe ajari kami gelah erbeluhna kami ngenehken persembahen pengatan bujur, persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, persembahen guna mendukung erberita si meriah tah pe PI penginjilen, bage pe erdiakoni, i bas nampati anak-anak melumang diberu si enggo mbalu, bage pe senina turang kami tetangga-tetangga kami si membutuhken sekitar Ketaren enda, iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Pengasup kami, gelah kami mereken persembahen si mehulina kal man Tuhan bagi bangsa Israel i bas taneh Kanaan si ikataken Musa ndai. Bujur Bapa, pasu-pasu pegegehi kami kerina, bage pe kekelengen kami, keluarga si tadingken kekelengen kami, igelari kami Nande Renti Beru Sebayang PJJ Sektor 12 enda, gelah kerina keluarga lampas terapul alu penemani kuasa KesahNdu si Badia. Bapa, iendesken kami kerina sangkep nggeluhna, keluarga si tadingken tetap megegeh dingen paguh, amin pe orang tua kami enda enggo leben ngadap man bandu. Pasu-pasu keluarga si tadingken. Janah la lupa Tuhan kami ertoto nandangi klasis kami, Kabanjahe, Sukarame, kerina klasis si lit i bas rayon Gugung enda, kerina perpulungenndu i bas GBKP enda dari Sabang sampai Merauke, gelah tetap patuh dingen setia man Tuhan, ngiah-ngiahi anak isi jabu beribadah, ertoto ersembah ngoge Kata Dibata, bage pe mereken persembahen pengatan bujur, tah pe persembahen kerja rani guna kemulian Tuhan. Totoken kami pe klasis Baru Sibayak, si sangana genduari membangun kantor klasis Tuhan, gelahna klasis enda pe tetap megegeh amin situasi pandemi COVID-19 bagenda terjadi, gelah tetap pembangunan kantor klasis enda berjalan dengan baik. Pasu-pasundu panitia, tukang ras donatur. Bage pe pemerintahan Tanah Karo, Bupati kami Terkelin Brahmana, Wakil Bupati kami Ibu Kori Beru Sebayang, ras pe Ketua DPRD kami Ibu Iriani Beru Tarigan, ras 35 anggota DPRD kami, 17 camat kami, 269 kepala desa ras lurah kami, pasu-pasundu, pegegehindu, pengasupndu kerina Tuhan, i bas ndalani wari-wari masa pandemi COVID-19 enda, gelah tetap kami kerina patuh dingen setia man bandu saja. Bujur Bapa, la lupa kami notoken pemerintahan kami, Pak Joko Widodo, bage pe kerina menteri-menterina i bas melawan COVID-19 enda, Tuhan. Bage pe doni enda totoken kami, Tuhan, gelah i bas paksana kari terlepas kami dari virus corona ntah pe COVID-19 enda. Janah la kami lupa, Tuhan, notoken persembahen pengatan bujur kami enda. Alokenlah bagi si ngena akapNdu, janah pasu-pasu si tading si lit denga bas kami, dingen ajari kami mereken persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, persembahen pembangunan gereja, persembahen guna nampati diakonia, guna anak-anak si mbalu, diberu si enggo mbalu, anak-anak melumang, ras pe kerina panti-panti asuhen. Totoken kami kerina, Tuhan, gelahna kerina banci sampati kami. Bage pe Tuhan, la lupa kami notokenca cuaca Tanah Karo, pertanian Tanah Karo, i ja Bapa harga-harga sinuan-sinuan kami pe genduari bas Tanah Karo enda sangana gundari mundur, Tuhan, sangana gundari anjlok. Tapi percaya kami, Tuhan, tetap kami pegegehiNdu dingen pengasupNdu i bas ndalani wari-wari enda. Janah sada nari Bapa, la kami lupa notoken masalah judi, narkoba, warung remang-remang, peramban hutan si terjadi bas Tanah Karo enda, gelah banci kari Tuhan judi narkoba enda ngadi i bas paksana erkiteken judi narkoba, HIV AIDS enda menghancurkan generasi kami Tanah Karo ras gereja kami GBKP enda. Bujur Bapa, enda me toto dingen sembah kami, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat kami si sangat luar biasa, reh kami ertoto ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur. Amin. Senina ras turang, seh me kita ku bas perpadanen man Dibata, mari ras kita kerina tedis. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu, alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Mari sipebegi perpadanenta man Tuhan Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta GBKP. Mari ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam. Jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu aloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata Bapa nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehna. Amin. Betapa hatiku, berterima kasih, Yesus. Kau Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku. Terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku.